éternel de toutes les énergies chorales et leurs applications instantanées. À vendre les corps sans prix, hors de toute race, de tout monde, de tout sexe. À vendre l'anarchie pour les masses, la mort atroce pour les fidèles et les amants. À vendre habitation, migration, sport, féerie et confort parfait. À vendre les corps, les voix, l'immense opulence inquestionnable. On ne part pas. Prenons les chemins d'ici. Charleville, qui voit pérégriner 200 ou 300 piou-piou, est la plus idiote de toutes les villes de province. Sa benoîte population gesticule, prud'homesquement spadassine, c'est effrayant. Les épiciers, les retraités, les notaires, les percepteurs qui revêtent l'uniforme, tous ces ventres qui font du patrouillotisme. Rien. Tout ce qu'il faut pas faire, je l'ai fait. J'ai quitté la maison maternelle, je suis allé à Paris, arrêté pour devoir 13 francs de chemin de fer, ramené chez ma mère à Charleville, et je suis là, je meurs, je me décompose dans la grisaille, rien. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans, ignobles. La main à plume vaut la main à charrue. Moi, je n'aurai jamais ma main. Quel siècle la main? Après, la domesticité mène trop loin, l'honnêteté de la mendicité me navre, les criminels dégoûtent comme des châtrés. Moi, je suis intact, et ça m'est égal. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France, mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été de race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qu'ils n'ont pas tuée. J'ai dans la tête des routes dans les plaines souaves, des remparts de Solim, des vues de Byzance. Le culte de Marie, l'attendrissement sur le crucifié, s'éveille en moi parmi 1000 féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les pots cassés et les orties au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, reître, j'aurais bivaqué sous les nuits d'Allemagne. Encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière avec des vieilles et des enfants. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me rappelle qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. Le peuple, comme on dit, la raison, la nation et la science. Oh, la science. Pour le corps et pour l'âme, on a la médecine et la philosophie, les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires, et les divertissements des princes, et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie, la science, la nouvelle noblesse, le progrès. Le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Le sang païen revient. L'esprit est proche. Pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé, l'évangile. J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine. Que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite. Je quitte l'Europe.
l'air marin brûlera mes poumons, les climats perdus me tanneront, nager, broyer, chasser, fumer surtout, boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux, sur mon masque, on me jugera d'une race forte, j'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes. Retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques. Sauvé! Maintenant, je suis maudit. J'ai horreur de la patrie. Le meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Je m'en crapule le plus possible. Je me fais cyniquement entretenir. Je déterre d'anciens imbéciles de collège. Tout ce que je puis inventer de bêtes, de sales, de mauvais en action et en parole, je le leur livre. On me paie en boc et en fille. Stat mater dolorosa dum pendet filius. C'est faux de dire « je pense ». On devrait dire « on me pense ». Je est un autre. Poète, votre obstination à briguer un atelier universitaire le prouve. Vous finirez comme des satisfaits qui n'ont rien fait, n'ayant rien voulu faire. Votre poésie sera toujours horriblement fadasse. Moi, je serai un travailleur. Mais travailler maintenant, jamais, jamais. Je suis en grève. Allons, la marche, le fardeau, l'ennui et la colère. À qui me louer? Quelle bête faut-il adorer? Quelle sainte image attaque-t-on? Dans quel cœur briserai-je? À qui me louer? Quel mensonge dois-je tenir? Dans quel sang marcher? Plutôt, se garder de la justice. La vie dure, l'abrutissement simple, soulever le poing desséché, le couvercle du cercueil, ainsi point de vieillesse ni de danger. La terreur n'est pas française. Je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle image des images vers la perfection. Oh, mon abnégation, oh, ma charité merveilleuse. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Encore, tout enfant, j'admirais le forçat intraitable sur qui se referme toujours le bagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur, et lui seul pour témoin de sa gloire et de sa raison, sur les routes, par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habit, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé, faiblesse ou force, te voilà, c'est la force, tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas, entre partout, réponds à tout, on ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'ai fait le regard si perdu, et la contenance si morte, que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, et je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel et à gauche. À droite, toutes les richesses flambant, comme 1 milliard de tonnerres. On ne part pas. Prenons les chemins d'ici. Prêtre, professeur, maître, vous trompez en me livrant à la justice. Je n'ai jamais été de ce peuple-ci, je n'ai jamais été chrétien.
Je suis de la race de ceux qui chantaient dans le supplice. Je ne comprends pas les lois. Je n'ai pas le sens moral. Je suis une bête. Vous trompez, oui, j'ai les yeux fermés à votre lumière. Je suis une bête à un nègre, mais je puis être sauvé. Vous êtes de faux nègres, vous, maniaques féroces avares. Marchand, tu es nègre. Magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démangeaison, tu es nègre, tu as bu d'une liqueur non taxée de la fabrique de Satan, ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer, infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être bouillis. Plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature? Me connais-je plus de mots? J'ensevelis les morts dans mon ventre. Cris, tambour, danse, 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 faim, soif, crie, danse, danse, danse. On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Les Blancs débarquent. Le canon. Il faut se soumettre au baptême, s'habiller, travailler. Ah, j'ai reçu au cœur le coup de grâce, je ne l'avais pas prévu. Vite, est-il d'autre vie? Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu, chimère idéale, erreur, le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur, c'est l'amour divin. Deux amours, je puis mourir de l'amour terrestre, mourir terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés. Ceux qui m'aiment sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison m'est née. Le monde est bon. Je bénirai la vie. J'aimerai mes frères. Dieu fait ma force et je loue Dieu. Tout mon fardeau est déposé. Amore, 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 Je ne peux pas. Je suis trop dissipé, trop faible. La vie fleurit par le travail, moi ma vie n'est pas assez pesante. Elle s'envole et flotte au-dessus de l'action. Comme je deviens vieille fille à manquer du courage d'aimer la mort. Farce continuelle. Mon innocence me ferait pleurer. La vie est la farce à mener par tous. On ne part pas.
Prenons les chemins d'ici. Assez! Voici la punition. En marche. Ah, les poumons brûlent, les tempes grondent, la nuit roule par ce soleil, le cœur, les membres. Où va-t-on? Au combat? Je suis faible, les autres avancent, les fusils, les armes, le temps, feu, feu sur moi, je me tue, je me jette aux pieds des chevaux, ah! Ce serait la vie française, le sentier de l'honneur. À ma sœur Louise Van Haen de Voringen, sa cornette bleue tournée à la mer du Nord pour les naufragés. À ma sœur Léonie au bois d'Ashbibaou, l'herbe d'été bourdonnante et puante, pour la fièvre des mères et des enfants. À Lulu, démon qui a conservé un goût pour les oratoires du temps des amis et de son éducation incomplète. Pour les hommes, à madame, à sa leçon que je fus, à ce saint vieillard, ermitage ou mission, à l'esprit des pauvres, à un très haut clergé, à tout lieu, en tout culte de culte mémorial, selon les aspirations du moment, ou bien notre propre vice sérieux. Ce soir, Fiestetto, des hautes glaces, grasses comme le poisson, et enluminées comme les 6 mois de la nuit rouge, son cœur embrèche pas. J'ai avalé une fameuse dose de poison. La puissance du venin tord mes membres, me rendiforme, me terrasse, j'étouffe, je ne puis crier, c'est l'enfer, l'éternelle peine, voyez comme le feu se relève, je brûle comme il faut, va, démon! On ne part pas. Reprenons les chemins d'ici. Jadis, ma vie était un festin, où tous les cœurs s'ouvraient, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice, je me suis enfui, ô sorcières, ô misères, ô haine. C'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie pour l'étouffer, j'ai fait le bond sourd de la bête féroce. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Au bois, il y a un oiseau, son chant vous arrête et vous fait rougir. Il y a une horloge qui ne sonne pas. Il y a une fondrière avec un nid de petites bêtes blanches. Il y a une cathédrale qui descend et un lac qui monte. Il y a une voiture abandonnée dans le taillis ou qui descend le sentier en courant, abandonnée. Il y a une troupe de petits comédiens en costume aperçus sur la route à travers la lisière du bois. Il y a enfin, quand l'on a faim et soif, quelqu'un qui vous chasse.
paire de tongs utilisée quotidiennement peut durer jusqu'à une année. Mais dans certains pays, pour faire durer ces tongs, on peut réparer ces tongs avec du scotch, de la colle, du chewing-gum et même avec un fer à souder. Alors, pendant 17 années et autant de paires de tongs, Arthur ne va plus écrire de poésie, mais va riper ses tongs. Parti, dégager, décoller, déménager, démurger, jarter, gicler, bouger, prendre congé, prendre la tangente, prendre ses clics et ses claques, prendre l'air, prendre la route, prendre le dur, prendre la clé des champs, prendre la poudre d'escampette, débarrasser le plancher, bouger, mettre les bouts, mettre les voiles, se faire la paire, se faire la malle, jouer la fille de l'air, aller acheter des allumettes, voir ailleurs s'il y est, se barrer, se casser, se carapater, se débiner, se trisser, s'esbigner, s'esquiver, s'expatrier, s'évaporer, s'immigrer, prendre, rompre les amarres, rompre les amarres, rompre les amarres. Charleville, Marseille, Charleville, Charleville, Douai, Londres, Charleville, Douai, Londres, Bruxelles, Anvers, Liège, Rotterdam, Vienne, Utrecht, Cork, Liverpool, Southampton, Hadovik, Innsbruck, Stockholm, Copenhagen, Cologne, Hambourg, Chypre, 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 Suez, Batavia, Sumatra, Padang, Toutang, Kondarovan, Baranbok, Obok, Ziou, Fagou, Tadjoura, Yela, Queenston, Yabata, Awash, Ziou-Fagou, Jeddah, Aden, Marseille, Charleville, Marseille, end of the road. Poète fauché, moissonneur, débardeur, répétiteur, contremaître, régisseur d'un cirque, chef de chantier, géographe, journaliste, négociant, trafiquant et explorateur en Abyssinie. Arthur est né le 18 octobre 1854 à Charleville, dans les Ardennes, qu'il a très tôt appelé Charleston. Balance, ascendant Balance. Arthur avait donc l'accent de l'Est. Très tôt, son père abandonne la Casbah en y laissant son frère, sa sœur et sa mother. Arthur est bon élève,
tout en latin. À 8 ans, il écrit déjà ses premiers poèmes. Et à 15 ans, il mesure déjà 1,80 m et a déjà de longues jambes. Ses yeux sont d'un bleu pervenche pâle avec une pointe bleu marine foncé autour de l'iris. Fugue. Définition du dictionnaire. Action de partir momentanément du lieu où l'on vit. Arthur fugue plusieurs fois pendant son adolescence et rejoint même, sans y participer, la commune de Paris. Mais après chaque fugue, bang bang, on le ramène chez sa mother à Charleston. Entre deux fugues, il envoie ses poèmes à Paul Verlaine, qui illico lui répond « Venez, chère grande dame, on vous espère, on vous attend !» Arthur débarque à Paname, chez les poètes parnassiens, qui ne tardent pas à lui reprocher ses mauvaises manières. En effet, taiseux et rugueux, l'Arthur, et puis il est un peu négligent au niveau hygiène corporelle, et puis les poètes parnassiens ne supportent pas quand ils lisent leurs poèmes, ces toussement et ces gloussements comme ceux d'un enfant pouffant derrière une porte. Et puis l'Arthur récite ses poèmes à 200 à l'heure, comme un enfant racontant un gros chagrin avec une sorte de frénésie à revivre les moments désespérés qu'il a vécus en écrivant ses poèmes. On ne l'aime pas trop, on ne le retient pas trop. Alors, bye bye les poètes parnassiens. Arthur fugue avec Verlaine, qui abandonne sa femme, absinthe, scandale et débauche à Paris et à Londres et à Bruxelles, pour, après une énième dispute pour une histoire improbable de hareng, Verlaine lui tire dessus avec un revolver et pour cela fera 2 ans de zonzon. Arthur retourne chez sa mère à Charleville et il jette au feu ses exemplaires d'auteur de son chef-d'œuvre Une saison en enfer. En avant, toujours en avant. Arthur voyage, voyage, voyage. Il marche, marche, marche. Il vagabonde, vagabonde, vagabonde. Je suis un piéton, rien de plus. Il nage aussi parfois. En vue de Sainte-Hélène, il saute par-dessus bord pour rejoindre la côte à la nage. En avant, toujours en avant. Arthur parle maintenant l'anglais, l'italien, l'espagnol, le portugais, l'allemand et même l'arabe. En arrière, toujours en arrière, les poètes parnassiens jacassent, blablatent et Fantasme le surnomme l'homme aux semelles de vent. En avant, toujours en avant. Pendant ce temps-là, Adèle, la compagne de Rimbaud, s'appelle Mariam. C'est une jeune beauté abyssine chrétienne, avec des épaules aussi larges que les siennes et des pieds aussi grands que les siens. En avant, toujours en avant. Maintenant, Rimbaud écrit des articles érudits pour la Société de géographie. Il se fait livrer des livres de sciences, des ouvrages techniques, géographie, construction, irrigation, agriculture. En avant, toujours en avant, il traverse des déserts avec son or autour de ses hanches. En arrière, toujours en arrière, Illumination est publié en France à son insu. Il s'en fout. Il trafique dans des contrées où nul blanc n'avait jamais été. Bravo! M'a tapé sur le crâne avec une pierre! Alors qu'on arrête avec cette connerie. Rimbaud n'a jamais arrêté la poésie. La poésie
n'a pas voulu de lui. Lui, il a vécu, tout simplement, en avant, toujours en avant. Allah, 12 Balmata, 050, 12 Balmata, 048, Palbal, 35 Balocascon, numéro 32, Balocascon, numéro 32, Arouas, Café, Mocha, 7, le Flash Fresh, Avertisme, Anna, super qualité, alors, Dito, 11 gemelles, chameau, 6 paquets, poli, paraffine, brillantine, gomina, argentine, 11 gemelles, chameau, total égal, 995,35, Allah Kérim. J'ai envoyé aussi 6 paquets à jaune ivoire au nom de monsieur ULG. Nos 24 chameaux gemelles sont partis hier et demain pas pour les rejoindre. Valde dit que la Ban Hussein, je compte qu'ils seront au Hala le 5 septembre et à la Ouache le 20 septembre. Vous saluerez bien de ma part, monsieur Zimmermann. J'ai presque liquidé les 6000 ouvriers qui sont des marchandises de soldats qui se vendent bien. Encore une fois, je vous le redis, pour les marchandises, je préfère l'or Zeheb. L'ivoire redescendra. Encore une fois, je vous le dis. L'or est une excellente marchandise à cause de l'absence de douane et de manutention. Donc pour les fusils. Barouda, je préfère de l'or. J'ai jamais vu une situation aussi misérable ici. Dans les conditions actuelles, accepter d'être payé au Shorar pour être payé au Harar équivaudrait à remettre indéfiniment les bénéfices. Alors, encore une fois, je vous le dis, pour les fusils, Barouda, je préfère de l'or, Zeheb. Ne vous étonnez pas que je n'écrive guère. Que voulez-vous qu'on vous écrive? Qu'on s'ennuie, qu'on s'embête, qu'on en a assez, qu'on ne peut plus en finir, voilà tout ce qu'on peut dire. Et comme ça n'amuse personne, vaut mieux se taire. Never rain in Haden. Ma vie assis le cul comme dans un four à chaud. Descendu au grand hôtel de l'univers, Creation Boulevard. Les fusils pour mêler les croix du Shoah, bloqués en douane à Elephant Bay. Aden, c'est un bloc affreux, pas un seul brin d'air. On ne boit que de l'eau de mer distillée. It never rained in Aden. La vie ainsi le cul sur cet ancien volcan surchauffé. Et à la ferme, la moisson est finie. Merci pour les livres, ils sont enfin arrivés. Si on ne fait rien, ici on devient bête comme un âne. 35 degrés à l'ombre, je lis le Coran. On a l'été le plus chaud du monde. Steamer, Pint, It never rained in Aden. Ma vie assis le cul sur la montagne de souffle de ce caillou incandescent. Mais quand il pleut, ça y est, c'est la saison des pluies. Condamné à patauger pendant 3 mois dans la boue du cratère, sans arrêt sa
veux plus de ce climat absurde. It never rained in Haddam. When it rained, it rained. It never rained, it goes. It never rained, it goes. It never rains. Nada. Je suis heureux de quitter cet affreux trou d'Aden où j'ai tant peiné. Il est vrai que je vais faire une route terrible. Ici au Shoah, il y a une 50aine de jours à cheval à travers des déserts terribles. Mais en Abyssinie, le climat est délicieux. Il ne fait ni chaud ni froid. C'est une population chrétienne et hospitalière. C'est un climat idéal pour ceux qui, comme moi, se sont abrutis des années sur les rivages incandescents de la mer Rouge. Il y a un grand lac à quelques journées. Mais le pays de l'Ivoire est hostile. On pille et massacre pas mal par ici. Mais comme je n'ai jamais fait de mal à personne, et même quand j'en ai l'occasion, je fais du bien. Alors, on verra bien. Tadjoura est annexé à la province française de Bok. C'est un petit village, avec quelques mosquées et quelques palmiers. Il y a un fort, jadis construit par les Égyptiens, et où dorment à présent 6 soldats français sous les ordres d'un sergent. C'est un protectorat. On a laissé aux indigènes son sultan et son administration. Le commerce du lieu est le trafic des esclaves. D'ici partent toutes les caravanes pour le Shoah. Mais on ne passe qu'avec de grandes difficultés. Les indigènes sont devenus ennemis des Européens depuis qu'un amiral anglais a signé un décret interdisant la traite des esclaves, qui était le seul commerce un peu profitable par ici. Mais sous le protectorat français, on ne cherche pas à gêner la traite. N'allez pas croire que je sois devenu marchand d'esclaves. Je vends des fusils que j'achète 7 ou 8 francs en France et en Belgique et que je revends 40 francs à Ménélik, roi du Shoah. Mais il y a des dangers terribles. Les gens de la route sont des Dankali, bédouins, musulmans, fanatiques. Toutes les caravanes sont attaquées. Et nous voyageons avec des armes à feu, et eux n'ont que des lances. Une fois la rivière Awash passée, on entre dans le domaine du puissant roi Ménélik.
Ma chère maman, j'ai bien reçu vos 2 bas de laine, qui m'auraient été bien utiles par les nuits fraîches du désert. Mais je les ai reçus dans de tristes circonstances. Voyant toujours augmenter l'enflure de mon genou et la douleur dans l'articulation et ne trouvant ici aucun médecin, je m'ai décidé de partir, de liquider les affaires, ce qui n'était pas facile, car j'avais de l'argent un peu de tous côtés, mais enfin, je réussis à liquider. Depuis déjà 20 jours, j'étais dans l'incapacité de faire le moindre mouvement, souffrant de douleurs atroces et ne dormant jamais. Je louais 16 porteurs et fis fabriquer une civière, et c'est là-dessus que je viens de traverser en 12 jours 300 km de désert. Inutile de vous dire quelle souffrance j'ai subie en route. Arrivé ici à Aden, à l'hôpital européen, il n'y a qu'une seule chambre pour les malades payants. Je l'occupe. Le docteur anglais Nooks parlait de couper la jambe et puis il a décidé d'attendre quelques jours pour voir si avec les traitements médicaux, le gonflement diminuerait. C'est une synovite arrivée à un point très dangereux à cause des manques de soins et des fatigues. Si ça avait été soigné tout de suite, cela n'aurait pas eu de sens, mais maintenant... Depuis 6 jours, aucune amélioration. À part que, comme je suis allongé, la douleur a beaucoup diminué. Ne vous inquiétez pas de tout cela. De meilleurs jours viendront. Ne vous laissez jamais amputer. Faites-vous déchirer, mettre en pièces, mais ne souffrez pas qu'on vous ampute. Si la mort vient, ce sera toujours mieux que la vie avec des membres de moins. Vous êtes assis. De temps en temps, vous levez et béquillez une centaine de pas. Vous tremblez à voir les autres se mouvoir autour de vous, de peur qu'on ne vous renverse. Vous avez la figure de l'idiot. Vous êtes assis comme un impotent complet. Je vous salue du cœur. Quant aux bas, ils sont inutiles maintenant. Je les revendrai bien quelque part. Quelle tristesse, en pensant à tous mes anciens voyages. Et comme j'étais actif il y a encore 5 mois, où sont les courses à travers monts, les rivières, les déserts et les mers, et à présent l'existence d'un cul-de-jatte. La vie est passée. Je ne suis qu'un tronçon mobile. Je mourrai là où me jettera le destin. J'espère pouvoir retourner là où j'étais. Allô? Allô dedans? Allô? Une dent? Monsieur le directeur! Le moindre chien dans la rue vous le dira. Allô? 2 dents. Allô? 3 dents. Allô? 4 dents. Et oubliez à Aden, mon dictionnaire de langue de marin. Allô? 1 dent. Allô? 2 dents. Allô? 5 dents. Capitaine! À quel endroit je me trouvais à bord? J'aimerais y être de bonne heure. Quand est-ce qu'on a marre? Quand est-ce qu'on a marre? Quand est-ce qu'on a marre? The scream of the ambulance is in my ear. 1891, hôpital de la Conception, Marseille. I know I'll be lying here. What am I doing in this place? Why does the doctor have no place? Oh,
trying to score. Well, just goes to show things are not what you see. Please, just look me, turn my nightmare into dreams. Oh, can't you see I'm waiting face? And for this shot, L'automne déjà. Mais pourquoi regretter un éternel soleil si nous sommes engagés à la découverte de la clarté divine? L'automne, notre barque élevée dans la brume immobile tourne vers le port de la misère, la cité énorme au ciel taché de feu et de boue. Les haillons pourris, le pain trempé de pluie, l'ivresse, les mille amours qui m'ont déchiré. Elle ne finira donc point, cette goule reine de millions d'âmes et de corps morts. J'exècre la misère et je redoute l'hiver, parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin, couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or au-dessus de moi agite ses pavillons multicolores dans les brumes du matin. J'ai créé toutes les fêtes, tous les triomphes, tous les grades. J'ai cru inventer de nouvelles fleurs, de nouvelles chairs, de nouveaux astres, de nouvelles langues. Moi qui me suis cru mage ou ange, dispensé de toute morale, eh bien, je suis rendu au sol, avec un devoir à chercher, et la réalité rugueuse à étreindre. Paysan. Oui, l'heure moderne est au moins très sévère. Il faut être absolument moderne. Point de cantique. Tenir le pas gagné, dure nuit. Le sang séché fume sur ma face et je n'ai rien derrière moi. Mais recevons tous les influx de tendresse et de vigueur nouvelle. Et alors, nous entrerons dans les splendides villes. Allez retrouver, vois l'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle, observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc tu te dégages des images frêles et comme un élan, tu voles selon. Jamais d'espérance, pas d'orienture, sciences et patience, le supplice est sûr. Rêve de satin, le lendemain, elle est retrouvée. L'éternité.